Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Salah satu kaifiat merawat diri sendiri ya yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah doa bismillah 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 a'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. Katakanlah sakit di bahagian dada ya, contohnya orang perempuan yang ada rasa ketumbuhan di bahagian dadanya, letakkan tapak tangan kanan di tempat yang sakit, kemudian bacalah bismillah bismillah bismillah, kemudian pusingkan tangan ni ikut pusingan tawar sambil membaca a'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. Ulang 7 kali. Lakukanlah sekerap mungkin, lepas sembahyang 5 waktu boleh ataupun pada masa-masa lapang ya, buat dengan penuh keyakinan dan pengharapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Katakan sakit di lutut, kita letakkan tangan kita di lutut. Kalau sakit di perut, letakkan di perut. Kalau kita sakit di kepala, letakkan di kepala. Doanya sama saja. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. Ada pertanyaan boleh hubungi saya 013-2264-264. Wallahu a'lam bisawab.